Allah düşürecek beni sonunda lan. Ali. Çok özledim. Düşür, bağla bunu lan. Burada altyazı geçmemiz gerekiyor. Programımızda hani dizilerde yazıyorlar ya, hiçbir hayvana zarar vermiyoruz diye bunu yazmamız gerekiyor altyapı. O Seda Sayan'la tanıdınız. Yüksekte durma, gel burada dur. Seda Sayan'la birlikteydi, yapıyordu sabah programını. O Türkiye'nin en doğal komiklerinden. Memleket nereydi? Anne Tamam tarafı- anladım. 2 saat sürecek şey. Ana tarafı buradan baba. Anne Evet. tarafı? Trabzon, baba tarafı Kastamonu. Eski dayılardan. Ha, Kastamonu, Trabzon. Evet, biz, Yine Karadeniz. biz bir oturuşta bir öküzün budunu yürüz. Hadi be. Hadi Ama be. ben fazla yemiyorum. Ama ayarlama insan yapıyorum. Kastamonu'dan süpürge getireceğine hep bastırma getirirdi. Ya bu şey... Açılış. şey Alkışlar mülayime. Allah.